Kwanda. Ukucwengwa kwamanzi kufanekiswa nobunyulu behobe nebala eliqhamileyo lemvu. Ndingangxamanga kuwaxhaphaza, ndinganyanganga kuwarhaqaza, ndingachathanga kuwasasaza. Kuba ke ichungechunge lesobe uMqhayi waloba ilifa lakhe nam ndaxhamla, ndaxhamla ndingayanga kuwaxhawula, ukuwacokisisa okanye ukuwaxokisisa, mhlawumbi ukuwagxobha amazwi wakhe. Kwanda Matiwane, imbewu kaMqhayi. Isihobe sindithathe ndiselula ekoyiseni iinyembezi zikaVitoli, besele kungabonakala kwakunye nezathele nezirhama zerhaqa. Matiwane uKwanda, imbewu kaMqhayi. Sindithathe kwiinkanuko zobomi nakurhanuka kwiintsomi ezimxhelomnye nesobe, sandibeka kwinqanaba eliqaqambileyo engenoze ligqwaliswe nakugqwaliswa. Loo nto ndinqophisa ngeculo. Xa linoba lide lingalalisa, xa linoba lifutshane lingarhalisa. Yiloo nto ndazalwa ndinqwalisa ngesuku lesine kwinyanga yokuqala 1997 KwaNamatiwane. Like the page.